Oh. Dangor hoise de etu le. Wah. Dangor hoise. Ekdam tasty. Fresh. Pias lagi na kha toh bishi bhal ase. Sobse aage Isor ke bishi thanks. Hi everyone and welcome back to the channel once again. Aji la video tu China fish mint leaves bisari sabo, aro parile crickets etu bi ekta duita khundi sabo. Pabo na nai? To aji la video bi bishi interesting hobole ase, apuni khan skip nakurina morom para last tak sai dibi. Thank you everyone. Moi ahina ekta kheti te ponchi dise, manu khan dhan laga ase, apuni khan ke dikhai dibo. Etia season ase, na laga ase takhan. Thik ase, bhal para lagai thakibi apuni khan. Hey, yate bi dhan laga ase manu khan. Ah, bole. Hello, hello. Hey, bhal ase na? Oh. Yate sabi. Yate bi chukri khan ahina dhan laga ase takhan. Mon dina sabi. Oh. Bhal para lagai dibi. Aji bi takhan special khabole. Thik ase, jai thakibo ami. Aji bi tata la farm te ahina ase. Edina last time tate kua ekta dikhise na, etu niche te. Tate fish mint khan bishi ase. So ami aji tu tate jai na niche wala te jai na operation kuribo. Takhan yate sabi na. Naga la lotion bi bhal para lagai na ase takhan. Aro maju te fish mint khan bishi ase. To ena pura etu khan pura operation kuribo. Hoile first niche te jai na tate para bisari na ahibo ami. Pound te ponchi jaise moi. To takhan ke hudisile, yate niche wala na, yate bisari saribo ase. To moi etia yate bisari start kuribo. Bhai, eman na dikhe toh. Takhan ghor toh yate niche te bishi ase, bishi hoile bi sabi toh eman nai toh. Ekta duita dikhi ase hoile jama kurile toh piche te bishi jama kurile paribo. Aro etu opor te sabi toh etu avocado tree ase, avocado. Na phul bi bhal bhal ulai ase. Wow. Aro avocado la tree toh borta lagai na ase. Fresh, fresh ulai ase. Etu jaga te pasta tree ase. Ami niche para aste aste bisari na ahibo. Pluck kuri start kuribo dei. Etu para start kuri jabo ami. Jatra bhal ola ase dei, sabi. Bishi bhal ase, fresh, fresh. Ekta duita hoile jama kuri thakile piche te borta hoi jabo. Wow. Etia para start hoise hoile sabi nai. Eman bishi bhal hoise, fresh, fresh. Niche para bisari bisari na eman tak ahi ase. To ephale toh eman nai hoi jaise. To etia toh opor phale jana aro operation kuribo. Yate jaga te na borta ase sabi. Sob jaga te thaki ase. Etu pluck kurile toh hoi jabo. Nai na aro dui jana pluck kurina khabo. Ami eman hi lobo. Age te koi nishina kunba toh manu khan karne rakhi dibo. To etia tate kua te jai na kiman paise apni khan ke dikhai dibo bag te ulai na. Eman borta paise. Apni khan ke dikhai dibo de. Kiman paise. Hey. Wah. Eman borta pai loise. kafi ase. Oi. To ani na thulai jabo, khori lui jana thulabo. Sabi. Oh. Je moi bhat bi ani nai. Pani aro banana. Tui etu khai lo. Etu khai na olop aram kuri na jai na crickets na bisari na ekta duita khundibo. Ami etia crickets tu khunde start hobo, ami khan la kotha para apithu koi. To apuni khan nijor la kotha para ki koi comment section te likhi dibi. Aro etu tu manu khan last year khan kheti kuri na na, etu la jaga te pai, nohole tu jungle jungle ena te napabo. Mati te olop norom norom hoina bahar te ena philai na thake. Etu bi ekta ase, aro etu bi ekta ase. Khundi lobo. Pai loise. Ajikali tu sabi na eman dangor dangor nahi toh. Olop chutu chutu ase hoile khabole bhal hobo. To etu tapa ani na ase, etu tapa te rakhi lobo. Etu niche wala he khundibo. Etu wala toh olop dangor ase, pai loise etu bi. Bundhu, manu khan last year kheti kuri la jaga ase toh. Tu ena bisari bisari na jabo. Etu bi ase hoile bi etu khundi hoi jabo. Etu roots te phasi jabo. Oh, yate bi ekta ase, etu khundibo. Pai loise de. Etu wala bi olop dangor ase. Ena pai loise. Etu bitor te ase de, sabi. Chutu ase. Olop olop tan lagi ase. Pathor te phasi jaise. Khuri ekta para uthai lobo. Olop eman diktar hoina ase. Smart ase de etu wala na. Jump kurina polai jabo. Pai loise. Chutu ase. Chutu. Crickets tu khunde la time eman bache nai toh. Manu mostly May ena te khunde. Toh tai la ghor bana la bi eman na dikhe. Bisari tu bisari ase hoile eman napai toh. Eman napabo naki? Oh, yate aishile sabi. Etu karne kunba pati ase. Wah. Etu bishi khabole mitha ase de. Moikhan la kotha para khabo koi toh. Ena paki ase. Jungle te ahile tu sabi na, eku loss nai de. Ki ki hoile khala pai jai toh. Kunba pluck kurina khabo. Tolo toh bhal ase. Bhal para pakishe. Wow. Etu ekta paki na ase. Ant khan ahina kha ase toh. Khai sabo ne, taste hoise na nai? Bitor te sabi nai. Ekdam tasty. Mitha ase. Aro kunba pluck kuri lobo, bhal khan. Etu khan toh paki na ase toh. Timing tu bonche nai toh. Eman pai loise. Aro ekta khai dibo, bishi mitha ase. Bhat bi ene nai, bichi te bhuk lagi nai bhabi thakisile. Etu pai loise. Thik thak khai lo. Tasty ase. Etu tu rakhi thaki na piche te khabo. Probably by next month na, etu para tu, etu khan tu sob bi khabole time ahi jabo. Etu khan tu kunba paki start hua ase. Etu crickets khan tu etu rasta rasta na, enaka la majo te taila ghor banai na thake toh, hoile bi na dikhe toh sai nai. Nai toh. Niche te jai na check kuri sabo, niche tak jai na. Moi eman niche tak ahishe hoile bi taila ghor bana na na dikhe toh, toh upor phale jai na aro bichari sabo. Sabi na ena khan te toh ghor banai na thaki thake toh. Etu bi napai. Yate ekta pai na ase, khundi sabo etu bi. Pai loise de. Eman dangor nai hoile bishi bhal. Guys, sobse dangor la tu etu hobo naki? Dangor hoise de etu la tu. Wah. Dangor hoise. Dangor paise. Ami location change kurina, oh, phale para na, bisari, bisari, bisari na phale ponchi jaise. Yate pabo na nai la, bisari sabo ekta duita hoile. Yate bi ekta pai loise. Aro manu khan kheti kuri nai. Chari de toh cherry tomatoes khula ase, moi pluck kuri lobo. Bhal para paki jaise toh. No. Olop olop hoile pluck kuri lobo toh. Etu khan toh manu nalobo. Kheti bi chari dise. Bishi paise. Etu para timber tu chutney banai na khabole paribo. Etu cherry tomatoes na, etu kachai khabole pare de. Muk para olop sapha kuri dibo first. Fresh, fresh. Bias lagi time te kha toh bishi bhal ase. Blood circulation karne bi bhal ase koise etu. Tasty ase. Etu khundi sabo. Eman dangor bi nahoi toh. So far, kiman pai na ase apni khan ke dikhai dibo. Chutu chutu ase hoile bi around 20 to 30 pieces tu pai loise. Thik khonde la season na ponchi time te bisari karne ase toh. Toh, eman napabo naki toh, etu crickets bisari bi eman hi hobo. Toh, etia bhuk lagi ase, ami banana ani toh olop khai lobo. Bia para bhuk lagi ase. Aji la din bi bishi bhal thakishe. Etu crickets tu eman pa nai. Season nathake karne, hoile bi fishman tu borta pai loishe, etu bishi khushi. To aji la video tu eman hi hobo. Apni khan hodai sai dia karne apni khan sob ke bishi thanks. Aro please keep supporting Achen Vlogs. I'll see all of you in my next one. Stay safe, take care. You guys have an amazing time ahead. Peace.